وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жумагъыз мубарак болсун, Аллагьу Таала къабул этсин къылгъанларыбызны, я Аллагь. Къардашлар, бизге геле тура Ашура гюн деген гюн, сыйлы гюн. Алдагъы жумаларда айтылып гетгендей йимик, бугюн тогъузунчу гюн болуп токътай Мугьаррам айны, тангала геле бизге 10-нчу гюн, ай Ашура гюн геле, иншааллагьу рагьман. Ашура гюнню не йимик сыйлылыгъы бар деп сорагъанса, Ашура гюн оьзюню ичинде этме тарыкъ амалланы биринчилей эсгерсек, мисал учун, биринчилей токътагъанда сыйлы болуп ораза тутмакъ Ашура гюн. Ашура гюн ораза тутмакъ, ону маънасы недир? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгерген: «صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله», — деп эсгерген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, رواه مسلم. Маънасы: Ашура гюнню ичинде тутулгъан оразагъа мен умут этемен деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шону алдында гетген савлай йылны гюнагьларындан чайгъан ораза, каффарат этеген ораза болмакъгъа умут этемен деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере. Озокъда, мунда эсгериле гиччи гюнагьланы гьакъындан, уллу гюнагьланы гьакъындан эсгерилмей. Уллу гюнагьлар, олар айрыча тавба этмесе, ондан гечмеклик ёкъ, къардашлар. Сонг да Ибн Аббас радияллагьу ангьума къал, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелгенде деп эсгере Ибн Аббас: «قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадина шагьаргъа гелгенде, къараса, жугьутланы гёрген ораза тута туруп Ашура гюн. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорап айтгъан: «فقال: ما هذا؟» Бу не ишдир деген, себеби недир муну бугюн ораза тутмакълыгъыгъыз деп эсгерген, Пайхаммар сорагъан болгъан. قالوا, жугьутлар жавап берип айтгъан: «هذا يوم صالح، هذا يوم نجى الله فيه بني إسرائيل من عدوهم، فصامه موسى». Булар жавап берип айтгъан: бугюн салигь болгъан гюндюр деген. Ай, ишлерибиз тюзелген гюндюр, бизге сюйкюмлю болгъан гюндюр деп эсгерген. Неге тюгюл де, бугюн Ашура гюн олай гюндюр, оьзюню ичинде Аллагьу Таала оьзюню пайхаммары Мусаны къавму булан, Бану Исраиллер булан бирче къутгъаргъан гюндюр. Бану Исраиллени, ай, Аллагьу Таала шу жугьутланы барысын да азат этген, къутгъаргъан гюндюр деген шо Фиръавундан. О саялы Пайхаммар Муса оьзю де шо Аллагьу Таалагъа шюкюр этип, шо гюн ораза тутгъан деп эсгерген. Биз де шону уьлгю алып, Муса учун, биз де Муса пайхаммар учун, алайгьиссалам, ораза тутабыз деп эсгерген бу жугьутлар. Бу вакъти قال: «فأنا أحق بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: биз чи дагъы да бек тийишлибиз Муса пайхаммаргъа сизден эсе деп. Муса пайхаммарны артына тюшмеге, Муса пайхаммарны уьлгю этип алмагъа биз дагъы да бек тийишлибиз деп, оьзю де ораза тутгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ва асгьабалагъа да буюргъан ораза тутугъуз деп. Кёп сыйлы гьадис, къардашлар. Гертиден де, жугьутлар юрютеген ишге биз юрютюп болмайбыз. Жугьутлар етишген затгъа биз етишип болмайбыз деген шо сорав тура алмай. Шолай къаст этме тарыкъ болгъан чакъы адам шу Ашура гюнню бош къоюп къоймай, ораза тутма къаст этме тарыкъ. Хас окъда оьзюгер байлап, бу гюнню оразасын тутмагъа да дагъы да бек сыйлы, тогъузунчу гюн. Неге тюгюл де, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яшавунда гьар гезик оьзю шо жугьутлагъа къаршы гелген кюйде юрютме сюе болгъан яшавун. Жугьутлар этеген ишни шо кепде шогъар ошамайгъан кюйде башгъача этип юрюй болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Пайхаммарны ишлери шо жугьутланы ишлерине ошап къалмасын деп, шолай айрылып юрюме сюе болгъан Пайхаммар даим де шо жугьутлардан. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: бу жугьутлар 10-нчу гюн Ашура гюн янгыз ораза тута буса, бизге тийишли тогъузунчу гюн оразасын тутмагъа деп, шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинден шулай маъна англашыла. Неге тюгюл де, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع». Эгер де мен гелеген йыл болгъунча яшасам, деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, мен шу Ашура гюнню алдындагъы тогъузунчу гюнюнде оразасын тутмай къоймасман, деген. Тутмай къоймасман деп шулай гьадис бар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Амма Пайхаммар шогъар етишип болмагъан, гечинип гетген Пайхаммар алайгьиссалам. Бу саялы, къардашлар, къаст этме тарыкъ шу тогъузунчу гюнде оразасын тутмагъа. Ондан къайры дагъы да алимлер эсгере, 11-нчи гюнде, то есть Ашура гюнню артындан гелген гюнню де байлап тутмагъа дагъы да бек сыйлы бола деп эсгере. Эгер де адам гючю чата буса, Ашура гюнню артындагъы гюнде бирче къошуп тутмагъа къаст этме тарыкъ. О саялы, къардашлар, бизинки бир нече оразалар арт-артындан гелип къала шу сыйлы гюнлер. Мисал учун, бугюн тогъузунчу гюн эди ораза тутмагъа макъталынгъан. Тангала да Ашура гюн бек сыйлы болгъан ораза, макъталынгъан ораза. 11-нчи гюнде Ашура гюнге байлап тутмагъа бириси гюн оьзю де сыйлангъан, макъталынгъан болуп токътай бизинки къаттыгюн, 11-нчи гюн. Ону артындан геле бизге итнигюн. Итнигюнню оразасы да Пайхаммарны сюннети, гьар итнигюн ораза тутмагъа. О да геле артындан. Сонг, ондан сонг геле, къардашлар, акъ гюнлер деп, 13-нчю, 14-нчю, 15-нчи Мугьаррам айны гюнлери бар. О гюнлерде ораза тутмагъа, къайсы ай экен де, шо акъ гюнлерде ораза тутмагъа, олар да макъталынгъан дей. Шулай алгъанда, къардашлар, бизге бир нече гюн, дёрт-беш гюн арты-артындан сыйлы оразалар геле, бир-бирине байлап тутсакъ, дагъы да кёп Аллагьу Таала рази болмагъа насип болур, иншааллагь, себеп болур. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, насип этсин. Сонг, къардашлар, Ашура гюн дагъы да сыйлы ишлерден, къайсы яхшы амал этип болгъан буса, шону хасиятын тарыкъ кёп этмеге. Мисал учун, зикру этип болгъан буса адам, зикруну кёп охума тарыкъ. Айрыча шо Ашура гюнню, айрыча шону ичинде узакъ этип, кёп этип шо юрютеген зикрусун. Сонг Къуран охуп билеген адам Къуранны кёп охума тарыкъ. Эгер де садагъа этме гючю ете буса, садагъа этме тарыкъ кёп. Хасокъда оьзюню агьлюлерине, уьягьлюсюне. Неге тюгюл де, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере: «من وسع على عياله يوم عاشوراء وسع الله عليه سائر سنته». Маънасы гьадисни: ким эгер де Ашура гюн оьзюню агьлюсюне, яшларына, уьюндегилерине чомартлыгъын гёрсетсе, садагъа этип, чомартлыгъын гёрсетсе шо гюн, Аллагьу Таала оьзюгер де савлай гелеген йылны узагъында чомартлыгъын гёрсетер, иншааллагь, деп шулай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадиси бар. Сен, къардашлар, амал эте туруп, Аллагьу Таалагъа умутубузну къарай туруп, иншааллагьу рагьман, шо гюн шулай Аллагь учун оьзюню уьюндегилерин сююндюрме тарыкъ, биринчилей агьлюсюн, авлетлерин дегендей. Сонг ата-анасын, хоншуларын, садагъа этип турса да, шо гюн шатлыкъны гюнюдюр деп, шу шатлыкъны юрекни адамны, бусурман адамны юрегине шатлыкъ гийирмек лап да сыйлы амаллардан бириси деп санала. Хасокъда шулай гюнню ичинде дагъы да бек сыйланагъан, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, насип этсин. Сонг, къардашлар, бир-эки билдирив бар, сизге билдирме сюеген. Дагъыстанда белгили фонд бар, сиз де билеген, оьзю хасокъда шу арт вакъти Гъаззагъа, Палестинагъа кёп кёмек этип турагъан, кёп кёмек этеген Солтанмутну фонду. Бизин къумукъланы, къумукъ халкъны фондудур, къардашлар, сиз де билесиз. Шону башчысын тутгъан Уллубиялыны Надир Солтан деген гьажи, Уллубиялы оьзю. Аллагьу Таала рази болсун барына, я Аллагь. Аллагь енгил этсин, кёмек этсин ишине, гьар бир затына. Ва, къардашлар, гьар йыл юрютеген конкурслар бар. Шу яшлагъа деп бакъгъан, хасокъда шу Къуран охуйгъан яшлагъа, мадрасагъа юрюйген яшлагъа конкурслар эте. Гьар йыл этеген конкурслар бар, ежегодный конкурслар. Яшлар бираз муштарлы болсун деп, шу илмугъа, Къуран бираз берилсин, арив уьстюнлюклеге етишмеге бираз къаст этсин, дагъыдан да бек бираз мотивация болсун деп, орусча айтгъанлай. Шо конкурслар юрюте, гьарисине призлар да гёрсетген. Шолай бу йыл да шо очередной конкурсу болажакъ, иншааллагь, бу август айда, Аллагь буюрса. Шогъар сизин барыгъызны чакъыраман, къардашлар, ортакъчылыкъ этмеге. Магъа тилеген шу Буйракский районуна кёмекчи болсам мен, шу конкурсланы юрютеген затгъа, организационный моментине, Аллагь буюрса, бизден болгъан затны къаст этербиз, иншааллагьу рагьман. Сизин чакъыраман, къардашлар, биринчи ата юртун шу конкурсларда участвовать этмеге. Бажаргъаныгъызны, Аллагь буюрса, яшланы муштарлы этигиз бираз, къаст этигиз шу конкурсларда ерлер алмагъа, бизде, бизин юртубузда артда къалмайгъан кюйде, къардашлар. Бир нече номинация бар болажакъ, оланы барысын да, иншааллагь, муаллимлер де англатарбыз, Аллагь буюрса. Иншааллагьу рагьман, Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, насип берсин. Бу конкурс башлап юрюлежек бизин юртну ичинде, юртну ичинде айрылажакъ бир нече адам. Оьзю арив уьстюнлюклер гёрсетген, арив гьюнер гёрсетгенлер юртну ичинде айрылажакъ, бир нече адам баражакъ районуна. Районну ичинде де бир нече ерлер болажакъ, оьзю шонда арив ерлер алып болса, шу биринчи ерлер алгъанлар гетежек уже республиканский, улус якъда бар, Аллагь буюрса, республиканский конкурсгъа, иншааллагь. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, насип берсин, Аллагь. Шу гьакъгъа гёре, къардашлар, язда гелгенге гёре бираз Къуранны гьакъында, Къуранны сыйлы гьакъында эсгерме сюебиз. Абуш гьажи де, Аллагь рази болсун, айтгъандыр сизге, яшлар мадрасагъа йиберсин деп, сыйлыгъыны гьакъындан болса да бираз эслеп берейик деп, сизге де бираз пайда тийсин деп, Къуранны гьакъындан эсгерме сюебиз, иншааллагьу рагьман. Къуран нечик затдыр оьзю, не маънасы бар, нечик сыйлыгъы бар затдыр. Къуран оьзю эсгериле, алимлер айта: «القرآن شفيع لأصحابه», – деп. Къуран оьзю асгьабаларына, ай, Къуранны охуйгъан адамлагъа шафагьатчыдыр деп эсгериле. Неге тюгюл Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадиси бар: «عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اقرؤوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه». Маънасы: сиз Къуранны охугъуз, дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Къуран охугъан, Къуранынг сени къыямат гюн шу охугъан адамгъа шафагьатчы болуп гележек, дей. Муну маънасын нечик англама тарыкъ? Шафагьатчы, шафагьатчы деп эсгериле. Мисал учун, гьали Аллагьу Таала къыямат гюн бизден суал алагъанда, сорав алагъанда, неге бу ишни этдинг деп, неге бу ишни сен, мен буюргъан затны муну этмединг, неге муну этдинг деп Аллагьу Тааланы алдына токътагъанда, шу къыямат гюн къыйын гьалда алдыбызгъа гелген вакътиде, Аллагьу Тааланы алдында уялып токътагъан вакътиде, къырыйыбызда шо Къуран токътап: «Есим Аллагь, гечип къой шуну. Есим Аллагь, шо мени Къуран охугъан эди, шо сени каламынг охугъан эди, гечип къой, ярай шуну. Гечип къой, Аллагьым, шогъар шапаатчыман», — деп, шулай шапаат этеген маънада. Аллагьу Тааланы алдында къыйын шо адам не ойлашагъанын, не этегенин билмей токътагъан вакътисинде шулай шапаат эте деген маъна шулай маънададыр. Аллагьу Таала: «Гечип къой шу адамны, гечип къой», — деп, шулай къырыйыбызда токътап бизге кёмекчи болгъан затдыр Къуран. Эгер де сен дюнья яшавда шо Къуранны охуп бажарсанг. Сонг Къуран, къардашлар, Къуран охумакъ булан адам кёп уллу саваплар къазанып къоюп бола. Башгъа иш булан къазанып болмай. Неге тюгюл де, Къуранны гьар гьарпына савап языла. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере: «من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف». Маънасы гьадисни, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Ким Къуран охуса, — деген, — гьар бир охулгъан шо Къуранны гьарпына савап языла, — деген, — яхшы амал языла». Яхшы амал, биз билеген кюйде, азына 10-гъа сама артдырыла. 10 керен сама азындан, ва азындан 10 керен сама артдырыла. Сонг дагъы да Аллагьу Таала сюйген адамгъа 20, 50, 100, 700-ге ерли, гьатта Аллагьу Таала артдырадыр савабын. Шо кепде, къардашлар, бир гьарпны охумакъ булан адам 10 савап къазанып бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгерген гьадисинде. Алиф лам мим деген бир сёзню гьакъында юрюмей муну маънасы гьадисни. Гьар гьарпны гьакъында, алиф деген гьарп, лам деген, мим деген, гьар шо айрыча-айрыча охулунагъан гьарплары бир сёзню ичине гелген буса да, шо гьар гьарпына 10 сама азындан савап язылады. Шо кепде, къардашлар, бир бетни охуса, нечакъы юз минг адам, юз дарман савап къазанып бола, минг дарман савап къазанып бола. Сонг Къуран охумакъ булан адам дюньяда да уьстюнлюкге етише, даражагъа етише, ахыратда да даражагъа етише. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Маънасы, Аллагьу Таала шу Къуран китап булан бир-бир къавумну гётере деген даражалары, бир-бир къавумну буса ерге эсгик этип тюшюре деген Аллагь. Муну маънасы, бир-бир адам оьзю де шу Къуранны алып бажаргъан, Къурангъа гёре юрюйген, Къуранны охуйгъан, шогъар агьамият берген адамланы Аллагьу Таала сюедир. Аллагьу Таала даражаларын гёр этедир, гётередир. Амма бирисилер буса шу Къурангъа къаршы чыгъагъан, Къуранны айтагъан затны юрютмейген, шу Къуранны гюч ёкъ этеген, Къурангъа къарамайгъан, агьамият бермейген адамланы Аллагьу Таала эсгик этедир. Гьадиси бар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Къуранны, Къуран булан сыйланмакълыкъ бир нече тюрлю кюйде бола. Мисал учун, оьзюбюз къарасакъ да, дюньябызда да, мисал учун, Къуранны илмусу булан доланагъан адам, алим адам, о гьакъда сыйлы алимлерден саналады. Сыйлы алимлерден бириси деп саналады. Шу именно айрыча шу Къуран булан доланагъан адам, Къуранны толкованиясы булан, тафсири булан дегендей, Къуранны охумакъ булан, гьар бир заты булан шону уьстюнде туруп ишлейген алим адам, бириси алимлени арасында сыйлы алим деп саналады. Сонг шо кепде имамлыкъгъа чыгъагъанда адам, мисал учун, намазны алгъа багъып, къайсы чыкъма тарыкъ деп сорагъан буса, Къуранны арив билеген адам, Къуранны таза охуйгъан, тюз кюйде охуйгъан, гьар гьарпына гьакъын берип охуйгъан адам, шо адам биринчи тийишли бола деп эсгериле имамлыкъгъа биринчи алгъа багъып чыкъмагъа. Шо кепде де къыямат гюн, къардашлар, къыямат гюнде Къуран бизин даражаларыбызны оьр этеген, гётереген ишлерден саналады. Неге тюгюл де, гьадис бар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: يقال لقارئ القرآن: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها, деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадис бар. Къыямат гюн айтылынажакъ деген Къуран охуйгъан адамгъа, Аллагьу Тааланы алдына токътагъанда: «Гьей, Къуран охугъан адам, сен оху Къуранынгны, гётерил даражалар булан, оху, дюньяда нечик асил кюйде, арив кюйде шону охуй эдинг буса, макъам булан, шо кепде арив, асил кюйде оху, даражалар булан гётерил гьар аятны охуй туруп», — дей. Гертиден де, сени токътайгъан ахырынчы даражанг женнетлеге гётериле туруп болажакъ о ерде, сен ахырынчы аятны не ерде тирелсенг, ахырынчы аят билеген, шо ерде токътап къалажакъсан деп эсгерген гьадис бар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бу англата бизге, къардашлар, янгыз Къуранны охуп къоймай, гёнгюнден уьйренме къаст этме тарыкъ. Билеген чакъы аз-маз гиччи суралар буса да, гиччи сураланы охуп буса да, къардашлар, болгъан чакъы адам оьзюню юрегине алма тарыкъ Къуранны. Янгыз китапда къоюп къоймай, юрегине алып юрюйген кюйде уьйренмеге къаст этме тарыкъ аз зат буса да. Неге тюгюл де, нечакъы кёп уьйренгенче Къуран, шонча кёп даражалагъа гётермеге имканлыкъ бар, иншааллагьу рагьман. Къыямат гюн Аллагьу Таала шу гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгергендей йимик, Аллагьу Таала буйрукъ этди. Аллагьу Таала насип этсин, тавфикъ берсин, я Аллагь. Сонг Къуран охуйгъан адам مع السفرة الكرام البررة деп эсгере. Оьзю о даражадыр, оьзюню даражасы шу Аллагьу Таалагъа ювукъ болгъан малайиклени даражасына етишеген даражада токътайды Къуран охуйгъан адам. Неге тюгюл Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Маънасы гьадисни: Къуранны арив охуп билеген адам, бажарагъан адам, магьир адам, ай, оьзю тажвидин, гьакъларын, гьарпын тюз кюйде чыгъарып, тюз кюйде охуп бажарагъан адам, оьзю шо сафаратил кирамил барара деген сыйлы болгъан малайиклени даражасына етишген, даражасында болгъан адамлар деп эсгере Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде. Амма олай адам оьзюне къыйын тиеген Къуран. يتتعتع فيه. То есть оьзю Къуран охуйгъанда тили къайтмай. Бу ачы бир жагьил, гиччи яшлар болсун, мисал учун. Яда буса уллу адам болсун, уьйренме къарай, тили къайтып битмей, гьакъны айтып болмай. Шу къыйынлыкъ арман, гьаран-гьаран уьйренеген адам, о адамгъа дагъыдан да бек эки керен артыкъ савап бар деп эсгере Пайхаммар алайгьиссалам. له أجران, эки савап бар деген. Бу енгил тиеген адамгъа бир савап бар деп, амма къыйын алгъан адам эки савап къазаныр деген. Неге тюгюл, о биринчиси Къуран охуйгъанда да, экинчиси огъар къыйынлыкъ гелгенде. Къуран охумакъгъа къыйын тиеген буса да, шону къоймай уьстюне тюшген саялы. О саялы, къардашлар, адам къоюп къойма тюшмей. Къыйын тие, бажарылмай меники, гьали болгъан зат тюгюл деп, олай ойлашып къойма ярамай, къардашлар. Нечакъы бажарылмай буса да, гюнде бир гьарп уьйренип къойсанг да, кёп уллу савап къазанып боласан, къардаш. Аллагьу Тааланы алдына баргъанда дагъы зат айтмай, къаст этдим деп айтмагъа бизге айтма затыбыз сама болур, къардаш. Сонг Къуран оьзю яшавгъа да нурдур, гечинген сонг да нурдур, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере, ай, Аллагьу Таала Къуран аятны йибергенде, Аллагьу Тааланы Къуран аяты бар, оьзюню маънасы: وكذلك، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. Сурату Шура. Маънасы Къуран аятны, Аллагьу Таала айта Къуранда: «Биз сагъа шо кепде вагью этип, Къуранны ругь этип йибердик сагъа», — дей Аллагьу Таала. Ай, Къуранны гьакъындан Аллагьу Таала сыпатлай туруп айта: «Сагъа ругь бердик», — дей. Ругь деген зат не затдыр, къардашлар? Ругь деген зат биз билеген къаркъалагъа яшав береген зат. Ругь гирсе адамгъа, яшав бар. Ругь чыкъса, яшавсуз къала. Шо кепде ругь деп Аллагьу Таала шо Къурангъа ат такъгъандыр дей. Неге тюгюл, Къуран гелмек булан юреклери адамланы яшама башлай экен. Гёзлерине нур гирген саялы, юреклерине нур гирген саялы, шогъар Аллагьу Таала Къуранда ругьну йибердик сагъа, ругьну вагью этдик деп Аллагьу Таала сыпатлай Къуранда, Къуранны гьакъында. Сонг Къуран охумакъ булан адамны юреги парахат бола, къардашлар. قال تعالى, Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Маънасы, гертиден де, Аллагьу Тааланы эсгермек булан тюгюлмю дагъы юреклер парахат болагъан? Юреклеге парахатлыкъ гелген, сабурлукъ гелген деп Аллагьу Таала оьзюню Къуранында оьзю эсгере. Гертиден де шу кепдедир, къардашлар. Мисал учун, адамны нечакъы къайгъысы бар буса да, нечакъы проблемасы бар буса да, къыйынлыкълагъа тюшюп тура буса да, сабурлукъ этип, шо юреги ачылып болмай турагъан адам алып шо Къуранны намазда жувунуп, бир бетин охуп къойса, Аллагь учун юрегине гьузур салып, ойларына бакъдырып, шо бир бетин охуп къойса, нечик парахатлыкъ геле адамны юрегине. Шо кепде Къуран шо сыйлы затдыр, къардашлар. Сонг Къуран агьлулар, أهل القرآن هم أهل الله وخاصته деп эсгериле. Къуран охуйгъан адамлар, Къуран охуйгъан яшлар оьзлер Аллагьу Тааланы агьлуларыдыр, Аллагьу Тааланы сыйлы адамларыдыр деп эсгере. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айтгъан: إن لله أهلين من الناس. Аллагьу Тааланы ювукъ къардашлары, ювукъ къурдашлары, ювукъ болгъан адамлары бардыр деп эсгере Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде. قيل من هم يا رسول الله؟ Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорагъан: кимлердир олар, гьей Аллагьны элчиси? Гьали мисал учун, бизде къачаланыки оьзюню къардашлары деп бола, ювукъ адамы деп бола, оьзлеге айрыча гьюрмет этеген, айрыча ювукъгъа салып сакълайгъан. Шо кепде Аллагьу Тааланы да халкъны арасында айрыча оьзлени бек сюеген, айрыча даражаларын гётереген, айрыча оьзюню къырыйында сакълагъан бир халкъ, тайпа адам бардыр дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорагъанда: кимлердир олар, гьей Аллагьны элчиси, деп. قال هم أهل القرآن أهل الله وخاصته. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жавап берген: о адамлар Къуран агьлулардыр дей. Къуран агьлулардыр, Аллагьу Тааланы агьлулары ва Аллагьу Тааланы сыйлы болгъан къулларындан саналагъан адамлар. Шолай, къардашлар, къаст этме тарыкъ. Агьлул Къуръан, Къуръан агьлулар деген адам болмакъ учун адам Къуръан булан яшавун байлама тарыкъ. Къуръан гьар гюн оьзюне бир мезгил чакъы Къуръан гесек салма тарыкъ. Бугюн шунчакъы охуйман деп. Гьар гюн бир гесек салмаса да, эки-уьч строчка болса да, бир сура болса да, гьар гюн уьстюне тюшюп охуса, къардаш, юреклери де тазалана. Шу Аллагьу Таала, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгергендей, Аллагьу Тааланы ювукъ болгъан адамланы арасында гире шу адам. Эртен Къуръан булан турагъан, ахшам Къуръан булан ятагъан, Къуръан булан ойлашып турагъан, бугюн Къуръан охумадым чы, ярай, зат деп гечип, нечакъы къалгъан буса да, ачып бираз заман Къуръан охуйгъан, шу Къуръанны унутма къоймайгъан, унутмайгъан адам, шу адам гиреди шу гьадисине, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгерген гьадисине, шу адамланы арасына. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, насип этсин, я Аллагь. О саялы, къардашлар, барыгъызны да чакъыраман. Шу язны узагъында узакъ гюнлер бар, гюн битип битмейген гюн бар. Не зат этип къойсанг да битип битмейген гюн, шу бир сагьатгъа яшланы мадрасагъа йиберсегиз, хыйлы пайдалы бола, къардашлар. Гертиден де, биз о яшлагъа, бизин яшларыбыз, биз олагъа салмасакъ юрегине тюз ёлну, олагъа шайтан салажакъ жагьаннамны. Гюнагьны салажакъ, жагьаннамгъа гелтиреген. Биз эгер де о яшлагъа тюз ёлну гёрсетмесек, орам гёрсетежек олагъа яман ёлну, къардашлар. Эгер биз олагъа тюз затны уьйретмесек, интернет уьйретежек олагъа яман затны, къардашлар. О саялы ата-ана болуп бизде, къардашлар, ихтияр. Биз олагъа яхшылыкъ бермесек, яманлыкъны оьзлер алып къойма бола. Сакъланма тарыкъ шу затдан. Янгыз бу мадрасада береген илму, къардашлар, оьзю авлетлеге бир сакъланмакъдыр. Орусча айтгъанда, защитадыр. Гележек яшавуна Аллагь ким экенни уьйрете, Пайхаммар ким экенни уьйрете, намаз къылма тарыкъны, ораза тутма тарыкъны, шу жагьаннамдан сакъланып, женнетге гирме барагъан себеплени уьйрете, къардашлар. Шолай ата-анасы, гьали кимге сораса да, бармы сюймейген адам, я авлети женнетге гирген? Ёкъ чу. Барыбыз да сюебиз авлетлерибиз женнетге гирген. О саялы биринчи себеп авлетни женнетге гирмеге уьйретме тарыкъ динни. Динни уьйретмесе, о адам сав яшавун нечик барса да яшап тургъан булан женнетни къазанма кёп деген, къардашлар. Нече тюрлю гюнагьгъа тюше, нече тюрлю асиликге тюше, нече тюрлю борчларын тутмай йиберип къоя Аллагьу Таала салгъан. О саялы гиччиден берли уьйретме тарыкъ яшланы заманы бар вакътиде, бош вакътисинде, шу оьзюню динине, яшавуна, гележекге яшап бажарсын деп. Гьар оьзюню минутунда шу дарсларда юрютеген яшлар ата-анасына савап языла. Неге тюгюл де, мисал учун, авлет барып мадрасагъа Къуран охуса, сонг гьадис уьйренсе, яда буса бир Аллагьу Тааланы гьакъындан билсе, шу кепде Пайхаммарны гьакъындан билсе, гьар бир этеген яхшы амал чы о барысы да. Илму ала, илму къазана о яш. Амма атасы, анасы оьзюню шо ёлгъа тюзлеген, шону уьстюнде турагъан, шогъар шо ёлну гёрсетген, шогъар да савап язылып тура гьар этген ишине. Неге тюгюл Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгерген: «الدال على الخير كفاعله». Яхшылыкъгъа гёрсетген адам шо яхшылыкъны этеген адамгъа йимик савап языла деген. Мисал учун, биревге шулай амал этсенг, шулай савап бола, шулай яхшылыкъ бола деп гёрсетсенг, шо адам шо сен айтмакълыкъ булан этме башласа шо яхшы амалны, сагъа да амал, шо этген амалны савабы сагъа да языла, огъар да языла. Шо кепде авлетлерибизни биз тюгюлбюзмю огъар ёл гёрсетген? Биз шолай тюз ёл гёрсетип бажарсакъ, шо яш этген, шо алгъан илмусу, охугъан Къуранына, сав яшавунда охуп тургъан Къуранына да бизге амал язылып туражакъ, яхшы амаллар. Гечинип къалгъанлагъа да саваплар гелип тура, къардашлар. Неге тюгюл биз огъар себеп болдукъ. Себеп къаст этме тарыкъбыз, къардашлар. Аллагьу Таала насип этсин, тавфикъ берсин, я Аллагь. Гертиден де, къардашлар, биз гьайын этебиз яшланы опуракъ якъдан, аш якъдан, савлукъ якъдан. Бары да ата-анасы ойлаша. Я, булай этме тарыкъ, яшгъа арив зат алайыкъ, арив ашлар ашатайыкъ, арив оьзюню савлугъу болсун деп, амма юрегин гьайын ким этежек, къардашлар? Ону ичиндеги оьзюню ругьуну, юрегини гьайын толтурмасакъ, биз толтурмасакъ, биз гьайын этмесек, ону ким этежек, къардашлар, гьайын? Уьстюню къарап тургъан болмай чы, яшны ичине де къарама тарыкъ. О кепде, къардашлар, къаст этме тарыкъ. Не зат уьйретип къойсанг да яшгъа, не охувгъа салып къойсанг да, не билим берсенг де, не байлыкъ берип къойсанг да, биз билме тарыкъ, биз къыямат гюн о яшлар бизден къачагъан яшлар. Неге тюгюл де Къуранда Аллагьу Таала айта: «يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه». Маънасы Къуран аятланы, о гюн олай гюндюр, ончакъы да къыйын гюндюр къыямат гюн. Адам оьзюню къардаш къардашындан къачагъан. Мен сени танымайман деп, шончакъы да адам бетине гелип тирелсе де, шончакъы сав яшав бирче тургъан къардаш къардашгъа бир-биринден мен сени танымайман, менден арек бол деп къачагъан гюндюр. وأمه وأبيه, анасындан, атасындан къачагъан гюндюр. Ойлашып къарагъыз, къардаш, анасындан, атасындан ким къачып бола? Шончакъы да къыямат гюн къыйынлы гюндюр, оьзю атасын, анасын мен сени танымайман деп, шончакъы да бек къачагъан гюндюр. Мени къырыйыма ювукъ болуп къалма, мен сени таныйман. Шончакъы къыйынлы гюндюр. وصاحبتي وبني. Оьзюню агьлюсюнден, авлетлеринден къачагъан гюндюр. Шончакъы къыйынлы гюндюр къыямат гюн. Амма биз шо яшлагъа тюз кюйде Къуран булан байлап бажарсакъ яшавун, тарбия берсек, Къуран охуйгъан адам, гьадислерде эсгерилгендей, шо яш къыямат гюн, наоборот, оьзюню ата-анасын излеп айланажакъ, шогъар нурдан таж гийдирмеге, корона гийдирмеге Аллагьу Тааланы сыйлы болгъан, гьадислерде эсгерилгендей, шо нурдан толгъан корона гийдирмеге, таж гийдирмеге ата-анасын оьзю излеп айланажакъ. Шолай, къардашлар, ихтияр бизде, выбор бизде. Биз нечик, къайсын сюе бусакъ, шону этме тарыкъбыз. Эгер авлетибиз бизден къачмай, бизин излеп, бизге кёмекчи болгъанны сюе бусакъ, къыямат гюн огъар шо тюз ёлну гёрсетип бажарма тарыкъбыз. Къуранны ёлун гёрсетме бажарма тарыкъбыз. Янгыз огъар да гёрсетип къоймай, къардашлар, огъар кёмекчи болма тарыкъбыз. Мисал учун, муаллимге берип къойгъан болмай яшны, уьстюне тюшме тарыкъ. Ону яшны йиберип, не сюйсенг этерсен деп ойлашып къойма ярамай, къардашлар. Муаллимге берген муаллим огъар дарс бере. Амма сен огъар гьайын этмесенг, кёп аз результаты бола о яшны. Ону йиберген булан сен огъар уьстюне турма тарыкъсан. Охудунгму дарсынгны? Бунда 5 минут, 10 минут сорап къойса бола. Охудунгму дарсынгны? Гёрсет, не дарс охудунгму? Алдына олтуртуп охутуп къарап. Астаракъ охуй, нечик охуй, адам оьзю бир арап тилни билмесе де, охуйгъан кюйюнден яшны биле, дарсны билеми шу яш, билмейми деп. Шолай ата-анасы сорап муаллимине, нечикдир шу дарсгъа гелеми, яда орамда айланып турамы, дарс, мадрасагъа бараман деп, яда нечикдир успеваемости, шолай бираз агьамият берсегиз, къардашлар, муаллимлеге де кёп кёмек бола, сизин яшларыгъызны результаты да болажакъ, иншааллагьу рагьман. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, Аллагь насип берсин. Аллагь кёмек этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.